Nzianmei viewers guay, kathumhmei swna sei kasiamhlou da nimei episode hei, ai mei guayna khou raclou ni bammei hei systems and processes twna meic rammei rui sa bammei puat hei, aniu kaikhunc khou ramh mak ge thei, aniu tuang kailuang village authority kummei ramh mak ge thei, self help group ramh mak ge thei, aniu khou organisation NGO ramh mak ge thei, even government or church ramh mak ge thei, aniu RBCC kummei any phuam ramh khat organize sw laki run sw pui ganv khou kage naimei puat hei systems and processes taanv kaguayna hei na makmei, ruai ruaimei bam puni, guak ruaimei bam puni. Hou ruina anything taanv taanvmei ganv khou systems le kanei processes tei duanc chuina duanclou e thei, taanc gay tuang e twmei lam khou tei ai katina sei hei meic guayna khou ai chamchulou ni tuang the. Tau samna sei thei reyliangmei khou sandui sinmei luan khou hei, sandui sinmei luan khou hei processes hei tabui sw khang, system hei kum khang twna samei tei, tau hei again kala dou sa kumna system le processes tw bammei hei gari thaumei tuang hei brake hei system akhat thena brake tuang, brake tuang system lungc khou tei processes naina, brake hei gari khou ni rap tu gu ganv khou mei tw ruina pressure akhat tiimei tei pipe khat khou gut da la twna, mei twn tei brake oil lou lana, mei brake oil twn tei ni rap khou mei tw ruina pressure tii damei tei power brake twna, mei tw ruina wheel khou naimei brake shoe khou tei patna thui rap pui ganv khou, brake shoe tei rui wheel khou tei patna nim rap tei pui ganv khou, gari hei di speed kauh mak bammei speed ta tei kham rap tu kham gayna kham nuh bammei ha. Mei hydraulic tuang brake kaumei tuang hei processes tw bammei hei how to put brake. Mei hei step by step duanc piang piang lana duanc chuilou pui ganv khou brake ni gay tuang the. Mei kumna another processes example hei hotel khou aniu ruina bam khang gut pui ganv khou hei kaniw khou hei processes khang se naina hei khou tu tabui cho tiki nang tuang gurap khou I card tii thu sa pun the. I card tiina print swlou tang kani thei, advance ni tii thu tii pun the, tiilou e tii thei kaniw rui tiimei hei room number allot swlou puni. Kumla twna key tii puni. Mei tiilou kani tui tha, nang mei kai room number hei zu khou tei nang khang room tii the tu tu mei tei process thena, room number tiimei tei process thena. Hou ruina nang breakfast sw khang most of the hotel, hotel gay tu hei breakfast hei complimentary sw e. Room man tii tei breakfast ni sa kum tu lu the tu tuang e. Kummei ganv khou nang breakfast tu khang Imphal hotel khou bam the sa ra khou na, kummei ganv khou nang breakfast tu khang kai rap pui ganv khou kaniw rui than puni na, sir nang tuang room number zu cho na, atuang room number 102. Okay, please, sa pun the. Ki nang room number mak ding the, nang khou tei entitle tisw tuang ni na. Hei tei process thena, process ta bammei khou nang tuang guest rui hamhmei mei tei kumna thay khang twmei ta, mei tei duanc chuina duanclou ra khou hotel hei run sw gay tho. Kummei tei kapham BOC khou bammei nunc guni nimei tei tiap guna khou breakfast tu thau tei Imphal hotel tu kum thu ruina breakfast kaniw supply sw ngam nina. Mei tei sw mak khou sai tei tabui tuang process duan pi ta cho twna sa pui ganv khou room number tii pi tei, kumna room number than pi tei, kum sw pi tei, kum sw pi tei twna samei ta duanc piang pianglou pui ganv khou hotel tei manage sw chuina kumna sw tuang the. Mei kumna sandui sinmei thiak hei ni, tau hei lan khou church khou bam ni ramei tei aniu tuang association khou bam puni ramei tei organisation khou bam puni, syan hei ni internal control twna syan sinmei tuang kathiak naina. Lan khou ai tina leader swmeimeipu ruina case sini tu tei nuh dam khe. Authority naimei, DDO tuang ngam naimei, syan kum thu kum sinsw thu sinsw nai twna sa nimeipu khou tei syanlou the sai tei mi ti bera nai pun the. Kazaeng thu lan khou almirah khou ai syan ching chuilou bam thuna, hospital khou ai thayna pu khat guang rap, as ana pu hospital khou tau e thei ni kumna zi bam the, lapa ching ruhna poulou mak num ke tara bu ai thauna poulou rap. Hei khou nawmei guang khou tu sw pa thena poulou tuang thena ci. Ki thu kadat sansi nangna mi na tei mak khe sa ra khou na, mak rap pui ganv khou tu thuan thu khang o twna ai sa tu nuh mak ki ti. Mei sialou bammei ti thu project tuang taanv ram khat lam khang ai zaeng ni thum tang sinsw khang lou bam pi puat da. Ge bu pung tang si mei syan di khang dam ki si. It's a problem. Di taanv tu fail sw thena. Hei zaeng ruina authority naimei khou tei syan sin the sai tei la the ta. Mei syan sinmei thiak tei. Mei kumna syan sin ni nai. Mei syan sinmei tei authority naimei rui syan sin nuh mak ge. Khou ruina syan cash book khou enter swmei pu tei ruina verify sw nuh mei, verify ring khat sw ni nai. Bank ta ri thei khat ri kum sw ni nai, twna samei ta. Processes twna sa bammei hei kaluan tei duan piang pianglouna. Kum khang, kum di kum da khang, kum di kum da khang, kum di kum khang, kum di kum khang, kum di kum khang twna how to do step by step duan piang piangloumei ta tei strong processes, processes gaymei ta sa na. Gay tu aniu tu kum mak khe. Aniu tuang phuam guayna khou, aniu tuang church khou, aniu tuang lanai, aniu kaikhunc guay khou, aniu hei lump sum sina dina. Lump sum. Lump sum sw hei sa ti sin suai pan the. Guang tang ni tuang hamh de sin dui sinmei thiak guay ta. Hei hei, khou the. Khou ruina mei kumna, mansei lang khou, any organization khou, church khou, deacon nunc kumna tat khang, ram mak ge thei, school khou za nunc guay kumna sw khang, hostel khou kumna sw khang, association khou organization kumna run sw khang, HR ta bammei kum khang, twna samei hei, katuang processes, how to do step by step. Ruai ruai da tini, aniu hei ruai ruai ho, ruai rap thi. Kapian guang mak khang kum sw khang, katak kumna tii khang, katak tui tabui tak rui sw tuang, twna samei, mei khwang zu khou kumna tii khang, kum khou sw khang, mei thangc khou kum sw da khang, mei thangc kum sw da khang, mei thangc kum sw da khang. Process tei duan piang piang lana, mei tuang process thei layna, tana, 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 ti charap, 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 charap. Nang guayna success sw pan di. Aniu tu mei tei duan piang piang lou tuang mi na, lump sum. Kumna ru ru na diang tow tow na kumna sw gu rap kum, suaimei tei diang suai lou rap, suai lou rap, suai lou rap. Kum guay tuang ti se aniu taanv guay. Kumna taanv twmei guay hei taanv thau mak khou. System tei aniu phu pat rey pi tei. System phu patlou tang kani ti thei, process tei duan gu thuna. First process khou kum khang, second process hei kum da khang, second, third khou kum khang, fourth khou kum khang. Mei ti, mi process hei duan chuiloumei kam nang taanv success sw puni. Mi hei mansei HR management khou bam ni, financial management khou bam puni, project luan khou bam ni, ruai ruaimei bam puni, go ruaimei bam puni, church tuang administration khou bam puni, school tuang administration bam puni, hostel bam puni. Process duan piang piang lou loumei guay tei. Kumna mi hei kasaek rina sai. Arina mi kumna church khang saek ta suggest sw kan khou, oja nang tuang tu secular tuang de, kum sai. Secular tuang, spiritual tuang mai kha twn hei. For example, church committee kapa pi gan khou. Mansei gay liangmei kapa ho tw thei. Church committee tuang process tei duanlou tiu. Mipu hei, lang khou atuang position khang hap nimei ti hei. Search committee lou the sa khou. Mei search committee ruina sw nimei hei, lang khou donor nunc ta kachu, partner ta kachu, board ta kachu, khou ruina, atuang staff nunc guay ta kachu, partner ta kachu twna gaanv charuk chanei, stakeholder charuk chanei tuang idea ti lou guang la twna self help group nunc, mei search committee guay tei pari rana chamchu ti thei. Kaniw khang more evidencing swmei, ai hei qualify sw e swmei, ai hei lou nuh e lou nang e twna samei tuang decision la khang hei good evidence phungc guang punina. Kumna kaniw rana kaphian ra sw rap tu thei. Mi tei strong swmei decision la ngam ni tu hamei tu tuang process tu bammei tei hei ti the. Lang khou, ravkai khou bam puni. Lang khou aniu tuang RBCC khou sa ra khou processes duanlou nimei hei aniu tuang doctrine compromise sw mak khang, ravkai guang ku nimei nunc guay hei thow rui guang ku, thow ruina pulpit ti ti lak ni cho twmei ha process duanlou khang. Kana process duanlou nimei hei RBCC tuang permit kazauhmei hamei ke thei, pastor tuang permit kazauhmei ruina ravkai guang nuh e. Permit la rey makna ravkai khou how howmei ta ravkai khou guangna tina pari ra nuhmei twmei process duan piang pianglou e thei. Aniu tuang Christian tuang doctrine tei compromise sw mak nuh e na. Mei ta tei process kau tuang e na. Kana mi hei processes twna sa ra khou process lam di gan ta mak la twna, Hei tu secular tuang idea de nang sw bammei hei twna sw khang swmei guay hei aniu kakhan siang khang nai. Church khang ni process test tei duanc chuiloumei kam church khang kapumtan tan the. Taulan khou, baihmei lam khou example khang sa dat pui ganv khou, na nunc school khou tat nimei tuang, rammei tei latrik pa nimei kai khou latrik pa nimei thiak kai nganv ku nganvmei kaguay hei kum khang mathang khou kum di kum da khang, kum di kum da khang, kum di kum da khang. Even, for example, aniu khou hei PhD lam hei kan se se kumna kathay bammei seng nai ai chulou e. Hei PhD tu kala la tu mumei tuang de, hei tu kummei kummei gay the kum ti tuang. Church khat khou doctorate laguangmei hei minimum mei kumhmei phau swmei tuang doctorate tei aniu ruina accept sw laki facilitate sw ni nai tu tha. Mi tuang doctorate ti laguang mak khou church ruina processes tei tim piang pianglou khang, kai nganv ku nganvmei mei kumhmei course la khang, kai nganv ku nganvmei kum sw khang, kum sw khang, kum sw khang, kum sw khang, kum sw khang. Process tei duanc dut mei phau swlou e tu tha. Aram khou, aniu tuang church khou doctorate ta tei welcome sw nuh the tiki, hapta khatna tuang doctorate za thu accept sw da nang khe twmei hei church khou tei processes duanclou khang kage nai plat ti duancloumei tu thei bera nai the. Another example, suai nuhmei twmei khou processes duanclou mana, for example, ai leadership guangna phungc rey khou kum thina, atuang accountant tuang custody khou rui ching pungu ma ra. Processes ta katuang katuang custody khou naimei syan tei thu ma ni thei kakaipouc pei tei ruina responsibility la khang themei tei kaina hi tang do twna process tei duanc chuilou ti lat mak nimei so. Hilou ma ra. Maan pui tang tu kham thau da ra, ai lat ni sa nuh ma. Atuang staff khat ruina gari khat sin swmalou tang thina, gari swmaanmei tuang tei processes tei, policy bang khou tei, system bang khou tei processes duanc piang pianglouna gari hei office khou rui ti tat nuhmei, thow tat tuang nai tu thei, nang zimang thow zip lana swmaan ni thei office duty hamh makmei khou thow ma maanmei tei ruina responsibility phung ni naimei tei hilou tuang ti thu, katuang processes thei layna decision la gay nimei tei swlou ma ra gari maan ra khou tu sw nuh mak khe si. Kaipouc chang rui laalou khang thena kum taanv rap tuang the si. Hei zaeng khou ruina processes tw bammei hei taanv nimei thiak, ravchap tuang bam puni, church tuang bam puni, kaikhunc khou bam puni, ruai ruaimei tuang puni, guak tuang rui bam puni, office run swmei tuang bam puni, processes how to do it twmei tei mei sw, mei thiak khou sw tei gay liang e twmei thiak tei duanc piang pianglouna tara mei thei layna run sw e tu thei ramh guayna success sw tuang the, aman tuang the, taanv gay tuang the. Kumna katuan kalouna chacha khatna kading kading khou ning pat patmei sw thau e tu thei ramh guayna fail sw pan the. Risk kauhmei khou aniu taanv bam tuang the twmei tei policy nai ni nai, mi tang system nai ni nai, mi tang processes duanc chuina aniu taanv taanmei kathuic khou duancna aniu taanv khou kummei tu thei aniu rui taanmei bam kathuic khou tei success sw tuang the, taanv gay tuang the, process tei piang pianglou e thei kara karana chat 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 kum taanna ta ram khatna karana chat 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 kum taanna ram nungai tuang the twmei hei meic guayna khou atuang experience ganvsaekc tei nangniw tuang taanv kathuic khou, nangniw tuang office khou, nangniw tuang church khou, nangniw tuang village authority khou, nang rui ruimei thiak, guak ruimei thiak khou ramh lam kapumna khou mi hei apply sw nuhmei pure. Kumna apply swna taanv tiu kummei thei aman khou tuang e, nungai khou tuang e twmei tei ai meic guayna khou duina raclou ni tuang thei thuanc ku the.